Çekiyor mu zaten? Çekiyoruz, videodayız. Burası neresi şimdi? Burası Yalıcak Köyü'nün meydanı. Köy meydanı. Yalıcak köyünün meydanı. Az yukarıda mezarlığımız Sizler var. de köy ahalisi mi? Bize Köy meydanında toplanmış. O da bir Hasbihal ediyoruz. hemen bir ev yapalım böyle. İki oda salon verseler başı. Baktık ya birisi isim yazıyordu diye taş yok mu? Var Güzel taş. 42. He? 42'de mi gönülmüştü? 42'de he. Sen mi baktın? Ayhan Bey mi baktı? Bir de yukarıda vardı. Ha. Bilmem ne. Karabiber. O mi tek diyor? başına. Değil mi? Şeyde He, bir çeşme daha var ama çeşme kuruydu değil mi? o çeşme kuruydu. Aslında oraya var ya şeyde yazın gitsek orada meyve ağaçları var. Var var ya. O meyveli bir ağaç var. Erik. Ondan sonra Hatta elma bir falan tanesi var. soğan boyan da çeşit. Kavakların altında. Ha, evet. Yukarıda bir çeşme var ya. Ama bu dediği yerde bayağı meyve ağacı var. Kesmişler. 7-8 tane ağaç var. Ben hiç görmedim. Ama şunlar bunlar. Burada mı topluyorlar? Onlar burada var.